Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va terminer notre cours sur les réseaux informatiques au niveau du module l'optimisation d'un poste informatique. Alors, la partie d'aujourd'hui se porte sur les supports de transmission. يلا صيفط لكم un autre document اللي فيه des définitions اللي هما غادي تعتمدوا عليهم pour comprendre cette partie-là. D'accord? Donc, un support de transmission, c'est tout moyen qui permet de transporter l'information من بلاصه لبلاصه. D'accord? Là بغينا ناخذوا مثلا un exemple qui est concret واللي تعاملتوا معاه déjà, la carte mère. La carte mère là شفنا راه غادي يكونوا فيها des composants qui sont intégrés بحال le microprocesseur, بحال le chipset, بحال les slots DIMM تاع la RAM, بحال les connecteurs PCI. Donc bien sûr, ou le connecteur تاع le disque dur. Vous savez que les informations ils circulent au niveau de la carte mère. D'accord? Donc bien sûr, les informations ils circulent via des supports de transmission. Les HOMA, les bus informatiques. Donc c'est le même principe. Au niveau d'un réseau informatique, on a un ensemble les équipements, soit des ordinateurs, soit d'autres équipements qu'on va voir ultérieurement. Donc l'information, il circule. كما شفنا البارح. باش هاد l'information زعما كتمشي من بلاصه لبلاصه par هاد les supports de transmission. Là, au niveau de le schéma, vous voyez que les supports de transmission ils sont subdivisés en deux grandes catégories. Donc les sans guides et les avec guides. Les sans guides, il y a les câbles. Sans guide, il y a les câbles. D'accord? Avec guide, bien sûr, radicaux les câbles. Au niveau des supports de transmission sans guide, on trouve deux types. Les ondes lumineuses, d'accord? Les HOMA, الموجة الضوئية. D'ailleurs, vous avez les définitions le deuxième document. Et l'autre catégorie, ce sont les ondes radioélectriques. Là aussi, vous avez les définitions pour ces composants-là. Passons à l'autre catégorie, les supports de transmission avec guide, les HOMA avec les câbles. Donc, هنا غادي نلقاو ثلاثة الأنواع تاع les câbles. D'accord? Donc, quels les câbles de cuivre اللي هما فيهم جوج انواع. le cuivre هو النحاس اللي هما فيهم جوج انواع. كاين لي كابل سيمتريك اللي هما متشابهه البير تورسادي والكاتر بير تورسادي. دايوغ ان شاء الله on va effectuer un travail pratique غادي تصاوبوا هاد لو كابل. le terme technique c'est sertir un câble. Il y a aussi les câbles asymétriques اللي هي غير متشابهه بحال لو كابل اللي عندكم في اللي كيكون مثلا جاي من لو ريسبتور البارابول ايتترا. دونك هذاك لو كابل كواكسيال هذا راه كاينين عندنا حنا في الديور. دايوغ راه في هاد لا بريزونطاسيون راه كاينين دي images pour chaque type de câble. Et finalement il y a les signaux lumineux fibre optique. Donc le fibre optique le câble c'est le plus performant. D'accord? Donc le plus performant لأنه كينقل واحد العدد كبير تاع المعلومات وفي واحد السرعة اللي هي كبيرة une très grande vitesse. D'accord? Alors là vous voyez des schémas des câbles paires torsadés. Les paires torsadés ce sont les câbles les plus utilisés. D'accord? Ils sont faciles à sertir. Comme déjà le mot technique c'est sertir. Le câble سهل ou il est bon marché, c'est-à-dire رخيص. هادو واحد لونسومبل تاع لي زيكيبمون اللي هما كيخدموا مع لو كابل البير تورسادي. هنا بالنسبه لهادي c'est une carte réseau. D'accord? Où on peut brancher un câble paire torsadé. هذا لو كونيكتور هو الراس اللي كيركب في لو كابل اللي هو لو كونيكتور RJ45. باقي غادي نشرح لكم ان شاء الله شنو كتعني هاد RJ45 كيفاش كيتصاوب ايتترا. هنا هذا هو ليكيبمون اللي كنتنا هضرنا عليه البارح في لا توبولوجي اون ايطوال.
داكوغ اللي هو لو سويتش ولا لو هوب. لو هوب كان شعل هذا ما بقاش دابا كيتستعمل، غادي نشوفوا علاش. تحيد ولا الى ليسي لا بلاس او سويتش. دونك لو سويتش راه كاين عندنا في ليكول اللي كان نبرونشيو به كاع دوك لي زورديناتور في واحد لا توبولوجي اون ايطوال. بيان سور غادي البريز مورال راه كاين عندنا في لا سال 3 باش اوليو باش غادي تبقى كتورغانيزي. دونك كتورغانيزي اوليو باش غادي يمشي الخيط من البيسي حتى السويتش هذا. دونك كيتصاوب لي غولوت باش بور اورغانيزي لو ريزو. هنا كيبان واحد لو كابل اللي هو ديجا برونشي في اون كارت ريزو فونكسيونيل. هذا سي ليماج تاع واحد الكابل كواكسيال. دونك ما بغيتش نكثر في ليكسبليكاسيون بور نو با باش ما نطولش لا فيديو. في لو كابل كواكسيال كاين عندنا لو فان اللي هو رقيق واللي هو ايبي. داكوغ هنا لونسامبل تاع لي زيكيبمون اللي هما كنستعملوهم مع لو كابل كواكسيال بور برونشي دي زورديناتور او نيفو تاع واحد لا توبولوجي اون بوس ولا واحد لا توبولوجي اون انو. هنا لا قلت لكم هاد لو تيب دو توبولوجي اون انو راه غادي تعرفوا بان هاد لو كابل حتى هو ما بقاش كيتستعمل بزاف ولا كيتستعمل او نيفو دي ريزو اندستريال. ترانسيفر هذا هو واحد البريز فامبير عنده ان اوتر نومونكلاتور اللي هي فامبير اللي كتعض في لو كابل باش كتوصل الروح pour pouvoir transmettre les données. Et finalement, vous voyez là que le fibre optique, il y a trois types. Le fibre multimode, fibre à gradient d'indice et fibre monomode. D'accord, donc c'est tout pour cette présentation.